Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah. Esselatu vesselamu ala Resulillah ve ala alihi ve sahbihi ve men Allahümme allimna ma yenfa'una ve enfa'na bima allamtena ve zidna ilma. Rabbena zidna ilmen ve elhiqna bis salihin. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Xuşku birayê têja. În hemî gela bixêratin serçava. Hêvîdarîn em bişên ev şeva xizmeta we bikîn mifayekî bigehînin ê ku du. Li bin nav û nîşanê bazirganiya bêxusaretî. Xwedê hez kitin em ê li ser bazirganiya bêxusaretî axivîn. Eger feqîrek bêjit mirovî filan tîcareta hey evê tîcaretê bike vî şûlê henê bike vê bazirganiya he bike tu xusaretiyê nabînî. Keniyê mirî wî îhtîmale pê bêt. Baş e eger ev tîcareta baş ba ev bazirganiya henê û ev muamela he û şûlê henê baş ba û fayde ba te bo çi hale çarek li halê xwe nedikir te xwe şûyê feqîriyê derê xist ba. Belê beramber wê çendê eger kesekî zengîn bêj te mirovî filan tîcaretê bike filan bazirganiyê bike vî filan şûlî bike dê mirov çavekê mezin seh kidê bo çi çinkî ew ê tu wî tîcaretê de borî ew ê tu wê tecrîbê de borî yanî ya tê perandî ya derbas kirî ji ber hindê pitir dê li def mirovî ya giring bit û dê mirov îhtîmamê ditê. Wa tu çi dibêjî kesek tîcaretekê nîşate bidit ku ew biyedihîl xeyr ku hemî xêrê dest wî dane. Welillahî xezaînus semawatî wel erd ku xizînêt erd û esmana yê wî ne. Malikel mulk mulk hemiyê wî ye. Ew jî Rabbil alemîn e. Çawa ye eger ew tîcaretekê nîşa mirovî bidit û bêjite me filan tîcareta hey pêdiviya çend giringiyê bidînê û çend giring bi were bigirîn. Lewa Xwedê Teala dibêjitin. Ya eyyuhellezîne amenû hel edullukum ala ticaretin tuncîkum min azabin elîm تؤمنون بالله ورسوله وتجاهدون في سبيل الله بأموالكم وأنفسكم وأنفسكم ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون. خدای تعالی بشت ای گلی اویت و ایمان اینای ای گلی باوردارا هل ادلکم على تجاره اره از تجارتك بازرگانیه نشاوندم هل ادلکم على تجاره از تجارتك نشاوندم تؤمنون بالله ورسوله. تؤمنون بالله. این باوری به خدای تعالی بینن. باوری به خدای تعالی راستیه که دلی دا راستیه که دلی دا اب چی؟ اب اندامت مروفی درد کبت و ازمان مروفی وقتی مروف بشت لا اله الا الله. السر لش مروفی و اندامت مروفی رنگ فدت. دم مروف نفیجت کت زکات دت روجیات گرت حجت کت. اوه همی نشان و علامات ایمانه و باوریه نه. اوه باوریا خود تعالی باوریا پیغمبری علیه الصلاة والسلام و رسوله. باوریا پیغمبری علیه الصلاة والسلام او نینه سال جاره که از دست خوال سینگ خواه بدم احب رسول الله. از حش پیغمبریت کم علیه الصلاة والسلام. سال جاره که مولید دا از حش پیغمبریت که مهندک تشتابو بکم. نه. حجی کردن پیغمبری باوری اینان پیغمبری علیه الصلاة والسلام تصديقه فيما أخبر طاعته فيما أمر واجتناب ما نهى عنه وزجر وأن لا يعبد إلا الله إلا بما شرع. باوریا پیغمبری علیه الصلاة والسلام او اووی گوتی مروف راست دینت دل یقین باوری و راستی دینت او پیغمبری علیه الصلاة والسلام گوتی. و گهداری های بکت او فرمان ما پیکری خوشوی دیر بخت او گوتی ما نکه مروف نکتن. و مروف عبدینیه که نکت الا سروی ریکه نبتن او پیغمبر و صحابه تویل سرچون صلی الله علیه وسلم. هذا عبدین هذا باوری پیغمبری علیه الصلاة والسلام. پشت خود تعالی چه گوت؟ وتجاهدون في سبيل الله. وتجاهدون في سبيل الله بأموالكم وأنفسكم. ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون. هين جهاد طريقة خود تعالى دا بكن. جهاد او نینه بس تو بچی خواب دیا کشتن شریل گل کافرا بکی و تنی اوه جهاد بت. نخیر. Cîhad armanc ji cîhadê çi ye? Serêxistina dînê Îslamê ye. Izzeta Îslamê ye. Îslam bi ser kevitin. Her rêkeka ku Îslam pê bi ser kevit û ezîz bibitin, eve cîhad e. Lewa Xwedê Teala got ve tucahidûne fî sebîlîllahî bi emwalîkum. Emwal pêş nefsê êxist. Yani ew cîhada malî hinde cara têt kirinê îhtîmala bi nefsê nehêt kirinê. Bi malî ew cîhada tête kirinê îhtîmala bi nefsê nehêt kirinê. Kesekê hey projekê xêrxwazî ye. Kesekê hey daweke ya tête kirinê projekê dawî ye. Ev malî nebit ev proje dawî, ev dawa henê. Yan bisilman bîna gelek ciha ep bi malî nebit, parey nebit îhtîmal e bi rê ve neçitin. Ev wextê tê parê xwe dikit tê de. Bi vî malê henê ticaretê li gel Rabbil Alemînî dikit û cîhadê li gel Rabbil Alemînî dikit. Da İslam serkevit û ezîz bibitin. Ev cîhad e. Malê xwe cîhadê dikit. Parê xwe têxiste hindek projeyê xêrxwazî, parê xwe têxiste hindek projeyê dawî de. Dite feqîr û jara. Bi vî malê henê xêr û xêrawata pê dikit û cîhad e bûyî. Û enfusikum. Nefsa xwe jî mirov mucahide bikit. Mucahida nefsa xwe bikit. Li gel Rabbil Alemînî. Ewa Xwedê Teala pê xweş mirov wê bikit ya pê nexweş mirov xwe jê dîr bêxit. Ev henê gelek bû mirovî baştir e. Çê dibitin bête ser hizra herî kişme. Bêşitin tu behsê tîcaretê dikî û bazirganiyê û Her gaveka behsê bazirganî hat kirinê, hêzra mirovî çite ser kê? Kesê xwedan kompanî, xwedan şerîke, kesê tacir yê meblexekê pareyê zûr hey. Evê tenê ne ma tu bû çedê behsê me kê? Ihtimala min pê çê nabitin. Ihtimala ez ne şiwan kesa bim yê bazirganiyê diket. Dê çima faydey van gotina bînim? Em dibêjîn Pêxemberê Xwedê aleyhissalatu vesselam dibêjtin Ya hûsa bi me da dirîkirinê em hemî tacirîn. Em hemî bazirganîn. Pêxember aleyhissalatu vesselam di hedîsekê de dibêjit kullu nasi yexdu. Febai'un nefsehu femu'tiquha ew mubiquha. Kullu nasi yexdu. Hemî xelk derdkevin. Derdkevin, hemî serê spêdehiya derdkevin. Febai'un nefsehu. Evê nefsa henê difirûşit. Evê nefsa he difirûşit. Vêca Êk ji duwan e, du taraf in. Ya siyê bûnî ne. Febai'un nefsuha nefseha ew nefsehu febai'un nefsehu femu'tiquha ew mubiquha. Gotî dê nefsa xwe firoşit. Yan ew dê nefsa xwe rizgar kiş agirê cehenemê û dê firoşite Xwedê Teala û êka hindê ji vê nefsê çêkit ku ew Xwedê Teala jê razî bitin û biçite biheştê. Ew mubiquha yan jî dê êka hind kit Guhdariya şeytanî kit. Evê nefsê dê îhmal kit, girîngiyê pê nadit. Guhdariya Xwedê Teala nakit û dê tûşî agirê cehenemê kit. Yanî êk ji duwan e. Yanî her kesekê, her mirovekê spêdehiya xwe derdikevit. Çi tacir e, çi dikandar e, çi te dikana xwe, çi amilek e, çi serşûlê xwe, çi muwazifek e, çi te dewama xwe. Her kesekê ji me, her afretek, her zalamek, herêkê tacirê vê nefsa heye. Êvarê ka te dilê çend da hêlaye? Ka te çend xwe eciz kirine? Ka te heqê çend da xware? Te heqê wan dirist nedayê? Ka te şûlê ewê tu ber ber şûlê wî şûl dikî? Ka te çend dirist şûlê wî cêbecê kire? Femu'tiquha ew mubiquha. Yan dê vê nefsa henê ku tu çûyî tu firûşyarî. Ka dê êvarê hê ev e. Ka te çi lê kir? Te firote şeytanî û te bire cehenemê yan te firote rehmanî û te bire beheştê. Êkî şertka ye. Yê siyê bû nîne. Lewa herêkî ji me seh kite xwe. Ka wextê em derdikevîn Em çawanîn gel vê nefsa he. Êvarê em tên ve me çi kir bi vê nefsa henê? Me çi kar kir? Rojane ev ticareta me ya hey. Lewa Xwedê Teala jî Xwedê Teala jî yani nû kem biçîn tiştekî bifiroşîn. Tiştekî bifiroşîn. Gelek cara tirsa hindê me ya hey. Ewêş mirovî dikirit xiyanetê li mirovî biket, xedrê li mirovî biket. Dirist ewî tiştî ji mirovî nekirit an bihayê wî tiştî neditê. Bo tu çi dibêjî kesek vê nefsê ji te bikirit, malê te ji te bikirit, tîcaretê li gel te bikit ku ew emîntirîn zat e. Nîne wekî wî emîn. Xwedê Teala dibêt inna Allah iştera minel mu'minîne enfusehum ve emwalehum bi enne lehumul cenneh. Xwedê Teala nefsêt me ji me dikirit û malê me jî ji me dikirit. Hîn bi Xwedêkê baş guhê xwe bidinê. Çend çend ciwan Xwedê Teala behs dikit. İnna Allah iştera minel mu'minine enfusehum ve emwalehum bi enne lehumul cenne. Xwedê Teala em mulkê wî ne. Yani nefsa me mulkê wî ye, mexlûqê wî ye. Em mexlûqê Xwedê Teala ne. Malê je me jî mulkê Rabbil Alemîn ye. Belê yê tê tîcaretê li gel me dikit. Yani were te tiştek hebe te seyareka heyî. Û tu bê bêjê yekî were ez dê firoşim te. Yani ez ê ji te kirim efwen. Were ez ê ji te kirim. Ê seyare seyara te ye. Ez ê ji te kirim û dê pareyî ji dim te. Te dît ev e? Yani Xwedê Teala dibê tu werin hîn mulkê min in. Malê we malê min e, min ê dayî we. Hîn mexlûqê min im, hîn ê çêkirîn. Bes werin hîn xwe bidin min, ez ê ji weş we kirim, we kirim. Weş nefsê we kirim. Malê we dê kirim. Çawa? İnna Allah iştera minel mu'minine enfusehum ve emwalehum bi enne lehumul cenne. Bes tu xwe bifirûşî Xwedê Teala. Malê xwe bifirûşî Xwedê Teala. Xwedê Teala dê ji te kiret. Kî ye kiryar? Allah Azze ve Cel. Kî ye firûşyar? Ez û tu ne. Kî ye firûşyar? Ez û tu ne. Dê çi ji me kirit? Malê me û nefsa me. Dê çi dit me pêşve? Biheştê. Biheştê dê pêşve dit me. İzen tu malê xwe tu malê xwe xişê pê nekî, xedrê pê nekî, neyêxî tiştê heram da, Xwedê Teala dê ji te kirit. Dê ji te kirit. Wextê kesek çawa dê firoşî Xwedê Teala vê vê malê henê dê çawa firoşî Xwedê Teala? Evê nefsa hedê çawa firoşî Xwedê Teala? Wextê keseke yê li cihekî şûlek bo hat, tîcaretek bo çêbî. Evî malê henê eger Evî tiştê henê biket heram e, bes dê malekê zêde beraber wê çendê bûyî hêt. Ji ber Xwedê, ji ber Xwedê wî şûlî naket. Wî tîcaretê naket, wê kirînê naket. Ha eve firotina Xwedê Teala ye. Wextê dizanitin kesek gelekî muhtac e û ewî pê çê dibit, şiyan yê teng. Têt hindek ji malê xwe Dite vî kesê yanî û muhtaciya wî diqetînit ku ew jî ebdê Xwedê Teala ye. Ji ber Xwedê ewî firote Xwedê Teala wî malê he. Wextê di heramî de nemezêxit, wextê bi heramî jî wernegirit, ev e firoşte Xwedê Teala. Ev e firotine li gel Xwedê Teala. Ev e çi ye tîcarete tu yê li gel Rabbil Alemînî dikî. Xwedê Teala bê te were firoşe min. Yanî bike sedaqê bike, netirse, ez ê dim pêş te ve. Wey laxirî van xêr û xêrawatê tenê. Nefsa te wextê tiştekê xirab, xeletiyek hate ber sîngî, tu bişê vê nefsê bigirî, tu mucahida vê nefsa henê bikî, ev e te firote Xwedê Teala. Te firote Xwedê Teala. Lewa eger em bêjîn herê baş e pirsyar ev me zanî em ê tîcaretê ça tîcaret gel Rabbil Alemînî gelek muhîm e û em tîcaretê bikîn Em bazirganiyê li gel Xwedê Teala bikîn û xêra wê em çi tiştî bazirganiyê bikîn? Ew ew tiştê em bazirganiyê pê dikîn çi ye? Ka nîşa me bide. Xwedê Teala dibêjet di ayetekê de rastî jî ev ayete karîger e. Gelek jî. Mirov hizra xwe tê de biket. Her tacirekî hebit wellahî ev tacirê henê îlla tirsit. Çi tirsit? Malê wî ji dest biçit. Mulkê wî ji dest biçit. Bawer ke gelek tacirê teng xewf çava nakevit. Ji hesabata û meşxeletê û ji tirsa ji destdanê, îflasê. Net mirtahin ha. Rojekî ji roja îflas. Îsla îflasê bikevin. Malê xwe ji dest bidin, xusaret bibin. Were Xwedê Teala dibêt me were ez ê nîşa te dim tîcaretekê ku çi ca xusaretî bû nîne. Xusaretî bû nîne ebeden tu xusaret nabî. Ew çi ye em vê tîcaretê bikîn? Xwedê Teala dibêjtin Euzu billahi mineşşeytanirracim. إن الذين يتلون كتاب الله وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية. يرجون تجارة لن تبور ليوفيهم أجورهم ويزيدهم من فضله إنه غفور شكور. إن الذين يتلون كتاب الله. سحكي عادي بوان تشتا تجارتي كي سي تشت. اف سي تشتت هنه تجارتك چه خسارتي بونينه. تدويت خسارتي نبيني. تدويت توي امين بي تجارت خدا. هذا خدي تعالى بيشتما. گو خوب ده. إن الذين يتلون كتاب الله. اوید کتاب خود تعالی تخوینن قرآن تخوینن اوید تجارتك و تجارت خسارتی تیدانینه. هر حرفك ويبده خيرانه. هر حرفك ويبده خيرانه. تو نيشا ايكي بدي خيركم من تعلم القرآن وعلمه. تو ايه خيريت دا تو باشترين تو باشتريني. تدويت بزانيت بواره تعليم دا تو کیش خراب باشتر او قرآن نیشا خلق داد باشترینه شهده یا که شهده یا پیغمبری علیه الصلاة والسلام دیباب و گوری بین صلی الله علیه و سلم. اوه خفیرت کت هر اوج باشترینه اوه خفیرت کت هر اوج باشترینه. خيركم من تعلم القرآن وعلمه. تعلم القرآن وعلمه. يخفير جد كت ويغيري خوش فيرت كت. اوه هنه باشترین کسن. باشترین کسن. یعنی اف قرآنانه هند بهایا تجارت های حسایا بس تو دست پیوه بگیری همی مراحل خدا مراحل جیانه دا دنیای دا. تو پشیمان نابی و خسارت نابی برکت دکبت حیاتات برکت دکبت مالت برکت دکبت حتی تشیته دنیایی دنیایی. والله دی برکت کبته. جربینه روژه که لا پرکی بخوینه. روژه روژانه بس لا پرکی بتنی بخوینه. بخواب دینه روژه لا پرک. نزیدتر. اگه کیمیا ویم بیشین بس لا پرک روژه بخوینه. و سحک روژه خو. کتاب انزلناه الیک مبارک. خودی تعالی بیش ما یا اینا خار مبارک. خودی دست به بگیریم. برکت کبت حیاتته برکت کبت رزقته برکت کبت عیالته برکت کبت صحتته. همین تشتیت دی برکت کبتی. چکی اوه کتابک مبارکه. جیانا دنیای داده خیریش بینی. تو نزانی بخوینی تعتعه ابو تبدو اجرانه. ید گلته باشترین حواله. برزخ قبری دا یل گلته و بلا خوش تفناکت صح که چه تجارتکه؟ چه تجارتکه؟ یو شوه سورة ملک بخوینت المنجیه. دیوش عذاب قبری پاریزد. رجا قیامت حجة لك. دی بوتا حج دی بوتا حجت بوتا. او علیک. شفاعت دی بوتا کت. رجا محشری. دیت سیبر التکت. از او بیم یتکو گرمه داد خواندو. شف نویجی پیبت کرنو. قرآن دهت نبستنی الوان جها بلکو حتی بحشتش بلا خوش تبنا کت. بحشته. خلاص بس چون بحشته. نه ولا. قرآن بلا خوش تبنا کت تبت اعلى مرتبه. اقرأ وارتقي ورتل. بخوينه وبسر كذا. ها؟ چوات الدنيا داد خان؟ او صار القيامات يجي البحشت يجي دي وصل قرآن بيش دادي بخوينه وبسر كذا. لوا اف قرآن مباركة ما صنترين تجارة تلقى رب العالمين يتكي. نينا وكيفي قرآن خيري وبركتي بدته. نينا وكيفي تجارة وكيفي نينا. يعني تو خسارات نابي تجارة اش خاندنا قرآنه. وأقاموا الصلاة. نفيش مروف نفيش بكت. نفيش تخوا وأقام. نقوتي أداء. أقاموا الصلاة. نفيش خوا راس درستي بكي. والله أسقط بيجم جريمة. حتى نو كالشباب في سردمي. گنج وی سردمیش. آفرت اوش ظلاما. حتی نو که نزانن نویجی وکی پیغمبری بکن علیه الصلاة والسلام. اداء نویجاته. دهیت نویج راستت پیاکی وی وصا وصا وکی چارلی چاپتن کیش که هوی وصات راستت. يعني پیاکی وی الفرخ ایک برخی بابا تخیل دی چکی. يعني راست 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 پیت خود راست راست راستینه. وکی پیغمبری علیه الصلاة والسلام. نویجت خود دست خود دینی سریک. وکی پیغمبری علیه الصلاة والسلام برای تل برسینگ. يعني حركات تا خو گلک افصانه کدی. يعني احتمال روزانه هم ساعت صدها ویدیو و تلفن هنه دا و موبایل هن و سوشیال هنه. اما ایک شما ویدیو ورسه که نویج پیغمبری علیه الصلاة والسلام چوا نویشت کرد. خشوعیاوه درستیاوه حرکات تا خواندنات تا اری باشه حتی که فاتحه تا درسته. Ha? Fatiha te dirist e. An tu dibêje iyyake na'budu. Iya. Tişta şeddê nadiyê. Iyyake na'budu. Ku mana wê gelek xelet e. Heta nike tu nizanî bêjê wela dalîn. Heta nike sadê te sînin. Fatiha Fatiha. Ku nivêja mirovî bê wê çê nabitin. Te heta nike dirist nekirî. Ya kêm terxemiye. Ev ticareta te ji dest day. Mixabinî ve ev rûkek, kesek, tacirek, zbabek, deybab yanî şûlê xwe ji dest bidin an xusaret bin şûlê xwe de an tîcara xwe de tîcareta xwe de xusaret bin yan heta eyalê wan a jî şûlê wî ji dest biçit yan xusaret bin şûlê xwe de bi xwedê hind xem dikevin hind êciz dibin digirîn hindekê teng digirîn bes nivêja eyalê wî biçit nivêja wî biçit xem dikevit sera nivêja wî texîl bit xem dikevit sera Hind xewekî xem dikeve ser tîcareta dinyayê. Ev tîcareta mezintir e. Ev tîcarete dê bû mirovî mînet. وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية. هروسا اتمزخن یا سیه ku mirov tîcaretê pê biket an ku ya yekê Quran yani ey genç ey şebab xwedê vê nesihetê wergire Wallahî berêztirîn şebab ji afret û zalama. Berêztirîn şebab ew e hay ev her sêke di jiyana wî de hebin wallahî û esas bin di jiyana wî de bila jê netirse wî şebabê henê. Kîşk ew e yê ku nivêjit xwe mazbît nivêjit xwe wextî dat kit muhawile dikit cemaet kit çikî wextê Xwedê Teala behsê zalama dikit zalama ricalun Ka çawa me me zalam hene me jin jî kê teyne. Ha bêje her du ka vedigirit. Yani ewin yê xudan qedr û qîmet. Ricalun la tulhihim ticaretun ولا بيع عن ذكر الله وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة. صح عندك زلمة لا تلهيهم وانا مجيل ناكن وانا مشغول ناكن چی؟ اف کرین و فروتنا اف دنیایا وانا مشغول ناکن ذکر خودی تعالی. مازنترین ذکر چیه؟ قرآنه. یعنی شوی شبابی وی گنجی نترسه اوی بردوام قرآن برنامه ژیاناوی برنامه ژیاناوی والله تو خلاتیش جیب بینی خرابیش بکت جێ ناترسە بإذن الله مادەم بەرنامەی ژیانەوەی قورئانە دێ هەر ڕۆژێکی زڤرت و دێتە سەر ڕێکا درست چونکی قورئان ناهێلێت هەڤاڵێ وی وەسا بێت یە هەڤاڵی نییە قورئانێ بکت وی ئیهمال ناکت وی ئیهمال ناکت ناهێلتن ئەو بەردەوام سەر خەلەتیە بێت ئیلا دێ ڕۆژێکی وی زڤڕینت بەس بەردەوام سەر قورئانە خۆ بێت یعنی شوی نات شەبابی ناترسە ئەو شەبابە گەلەک بەڕێزە ئەو گەلەک مرۆڤێک قەدر و قیمەتە ئەوێ قورئان بەرنامەی ژیاناوی ناهێلێت ژێ بچتن ئەوە خلاص دنیا خراب بێت چ لێ بێت چ چێ بتن ناهێلێت قورئانە خۆ ناهێلێت بەرنامەی وی لابد بێت بخوێنێت کا چەندە مقدارێکی بخۆ دەینای لاپەڕەکە دونە جزئێکە کێمتر زێدەتر ڕوژانەت خوێنتن نوێژت خۆت وەختی داد کرد ئیقامەت و ئیقامی الصلاة نوێژت خۆشی مەزبیتی درستیت وەختی واندا ناهێلت ئیهمالی تێدا بکەبتن هەکە بشێت جەماعەت بکت و هەروەسا وئیتاء الزکا وجا ئەو ئەف هەردوو ئایەتە تقریبا نزیک یەکن و معنی یەک دن وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية اتنفقينن مردن نه طماعا آخ چەندی پیسە ئەو کەسێ تەماع و چڕیک چەند نەش خوازی کاتە خوا دید با خوازی کاتە خوا دید با کا چەند صیفەتێکی نەشرینە ئەو کەسێ تەماع ئەو کەسێ چڕیک یە دل نەهێلت ڕبعێکی چەند فلسەکە بدت ماڵە خوا ئەهلێ خوا عیالێ خوا مەزێ ختن لەوە گەلی ئەوان ئافرەتێ وەخ هەڤژینی پێکینای قەدرێ وان زەڵاما بزانن ئەو زەڵامێت مەرد اتگەلوە ئەوێ دلێوە نەهێلن باشیە و قەنجیە و حەلالیە دا زانە گەلک ئافرەتێت هەین مرادەوانە زەڵامی وانە جارێکی مرتاحی خوشی پارەکی بدتێ لێ مەزێخت حتا لێ مەزێخت سەد تەعنا لێ ددت لەوە قەدری وان زەڵامە بگرن قیمەتە وان زەڵامە بزانن ئەوێت مەرد باوەڕ کە ئەو ئەو زەڵامی مەرد بێت گەلە گەلە زەڵامێک بەرکەتی و هەمە کەڕەم ها کەڕەم هەمە ناوەیە کری کەڕەم یعنی کەسێک بەڕێزە کەریم مرۆڤ کەریمە خودی تاڵا یەکش ناوێتی چیە کەریمە مەردە وصا مرد بیال گەلمە دامش مرد بین لو وانفقوا مما رزقناهم او خودی تعالی رزق دایته نفقینە کت ئەڤروکە هەیوانە ئەو دهاتێ بوتە تێت هەرچەند بت بەشێ خودی تعالی تێدا هەیە تو تیجارەتت گەل خودی تعالات کی دا بوتە بمینت. Da bû te bimînit. Tu wê ticaretê dikî? Yan bes hemû bes bû dinyayê û hilgirtinê û enfaqu mimma razaqnahum sirran ve alaniye. Gelek li dev xelkî wextê kesekî elenî xêrek kir, başiyek kir, dibêjin dê hezar ta'na lê de, dê hezar gumana şika hit serê wana de dibêjin wala evê henê ji ber riyayê ye yan ji ber maslhetekê yan ji ber Xwedê Teala ya behs kirî û enfequ mimma razaqnahum sirran ve alaniye. Sir tu tişê sadaqa bikî xêra bikî veşartî bike. Her wesa we elaniye hendek cara elanî jî gelek baştir e. Hendek cara faydê elanî baştir e şiyê sirrî. Wextê hendek çafte bikin, wextê tu bizanî bite sebebê meslehetekê. Hendek feqîr û jara bihesin. Heke her du dirist ne bes tenê sirr e. Yan dibêjin heke xêr ba ne aşkera dikirin. Ne ne wisanî ne. Wisanî ne. Ez hez dikim li ser vê çenda henê. Wca ew kesê ev van tişta her sêka bike van ticaretê tenê. Quran xwendin, nivêş û herwesa sedeqe. Ev e bike esas di jiyana xwe de. Bila Jiyana te da eve esasî bin. Nehêle û îhmaliyê tê da neke. Eve mezintirîn tîcareta tu li gel Rabbil Alemînî dikî. Mezintirîn tîcaret e. Eva henê ev tîcareta henê len tebûr yanî xusaretî tê da nîne. Şikestin tê da nîne, ketin tê da nîne. Ebed e, peşêmanî tê da nîne. İlla Xwedê Teala liyuweffiyehum ucurahum. Xwedê Teala dê ecrê we beramber wê dit we. Ve yezîdehum min fedlî. Zêdetir jî ji dev Xwedê dit. Innehu gafurun şekur. Were şukra mirovî ji ser vê çendê bikin. Mulk mulkê wî ye. Mal malê wî ye. Tu ê dikî, tu ê diya Xwedê Teala. Kitaba Rabbil Alemînî dixwînî bû te deynay. Vê ticaretê li gel te dikir. Gel hindê jî her ecrê te dite û zêdetir jî û şukru te, şukra te jî dikir û gunehê te jî dixefirînit. Çi nimeteka mezin e. Ya Rabbî em ji hemda te dikîn ku em ebdê te ne. Gelî bira Em ha zira xwe bikîn. Li dimahîk tişt ez ê qisatekê dest pê bikim, dimahîk înim. Ew jî xudanê kîtaba Mecanîl Edeb fî Mecalîsîl Erab behs dikitin. Behsê jiyana dinyayê û behsê tacirekî dikit. Bêjtin tacirek hebî li Bexda. Ev tacirê henê edetê van tacira ew bî Her gaveka eyalek heba, kurek heba, virê dikirin tîcaretê, virê dikirin bazirganiyê, bo çî da fêrî tîcaretê bibin. Hûca evî tacirî jî kurek hebî. Hat ev kurê henê îna sefîne geştiyek bû çêkir. Ev geştiya henê tiştê giranbiha kirine tê da. Û ev kurê xwe îna û çar çend neferek dane li gel û kire serperiştiyarê vê geştiyê, vê sefîna henê û gotê dê herin. Virê kir. Wextê çûyn bo ma wê neh roja. Ev sefîna henê di vê behra henê de mirtah ya çitim hadi ne pêlin ne hirobaye ne tilivitin ev geştiya henê mirtah ya çitin. Heta neh roj çûyn. Roja nehê pêlal vê geştiyê de. Ev geştiye îna û bir. Livîn û hereke ê xistê. Heta pêleka bi quwet hat ev geştiye henê bîl meqlûb kir. Ev tiştê giranbiha hemî çûne xwar û ev neferê tenê li gel hemî xendiqîn tinê ev kurê vî tacirî nebitin xwe bi depekî ve girt. Bes çi xwe pê vedigirit hindî pêla lê da û îna û bir û îna û bir. Tiştek nehêla li ber. Îna ber lêva gizîrtekê. Çit înit ber halê wî tête gotinê. Hindî hindê perîşan bî. Ji ber pêla wana tiştek nemaye li ber. Dît nabeynekê dengekê têt wê veyê wê gizîrte henê û dengê keniye defa û yê beref wî vetên. Evî jî lef wî ecîbî bê hatin ev kurê henê girt ev cihêlê henê û birin deynan ser kursîka melikî û cilkê şah û melika kirine ber û taca şahî deyna ser serî û sehkirê dewrûberê tu hemî wezîr in û pîremêrek jî li wêrê rîniştiye. Pîremêrek jî li wêrê rîniştiye. Bêdeng. Heke pirsiyarekê jê bike dê cewaba wî did. Heke jê neke tamay bêdeng e û naaxivit. Evî jî ev mewqifê henê gelel def wî ecîb bî. Heta bî nêzîkî şevê evê tenê çûn ve hêdî hêdî ev wezîr û. Ew ken kene li dewrûberê wî çûne ve. Ew jî heta nûke dey nekire. Wextê çûn ve ew pîremêre ma. Gote wî pîrmerî ez te didim sîndê bi Xwedê eve çiye çêt bit. Bo min bêje. Gotê eve edetê vê gizîrtê eve ye. Vê cezîra henê ew em lê nûke. Gotî her sê sala melikê xwe bedil dikin. Vêca êkem kesê şilayê behrê ve bihêt çin wî tînin deynin ser kursîka melikî cilkê şah û melika dikine ber taca şahî deynine ser serî bo mawê sê sala dikine melikê xwe. Emr û nehiyê wî ne. Çi bêjit ya wî ye. Heta sê sal derbas bin. Wextê ev sê sala derbas bîn dihên pêt wî kursîkê înin derê kêşin cilkê şah û melika ji ber kin taca wî ji serî kin çar nefera dê din el gel û dê bin rexê diyê avê gizîrteka li wêrê ne vexwarine ne heyat e ne jiyan e ne çi tişt li wêrê nîne ne darûbar e heta li wêrê dimiritin. Gotî bo ez çi bikim? Gotî bo min rêkekê bêje ez çi bikim? Got madem te daxwaziş min kir ez dê bo te bêjim û eger te vêt ez dê pê rabim. Gotê belê. Gotî ew mawê sê salê tu li vêrê. Evan sê sala çi bike? Mihawilê bike wê gizîrtê bi xwe ava ke. Wê gizîrtê bi xwe ava ke. Heyatê bibe wêrê. Jiyanê li wêrê peyda ke. Ez babê di jiyanê. Era bîrekê lê bikûle, darûbara, xanî û avahiya lê çêke. Ez babê di jiyanê li wêrê peyda ke. Piştî sê salê te xilas min dê çiye wêrê û mirtah jî. Gotî wellahî tu rast bêjî û dest pê bike eve min ferman da. Ya tu dizanî bike. Gotê baş. Dest pê kir. Ew wî gotiye cêbecê kir. Sê salet wî derbas bîn. Fiilen wekî wî pîremêrî gotî. Hatin pê wî kursîkê kêşan. Cilkê şah û melika ji ber kirin. Taca şahî ji serî kir. Cilkekê dirhay kire ber û çar nefer dane li gel û kire geştiyekê de sefînekê de belemekê. Gotê her bin rexê dî. Rexê dî avê. Birin wêrê çi çin wêrê. Kabirayê wêrê ya ava kirî, xweşî, darûbar, av û rîbar, xanî û avahî. Heniya ji wî cihê xweştir lê kirî, wek biheştekê lê kirî. Çi te wêrê, bo çendekê mîn te li wêrê heta geştiyeka ehlê Bexdatê li gel siyar bi tu çi te ve. Xudanê kîtabê kesek Misrî ye. Bêjitin eva henê ev qisata henê çi rastî bû nîne. Çi rastî bû nîne bes eve heyata însanî ye. Heyata însanî ye. Çawa? Hindî ke mirov e ne heyvayê dizikê ji deyka xwe de. Mirtah e, xwarin û vexwarinê wî tên. Bê mişkîle ye, ne tirs e, ne xem e, çi tişt nîne. Hema yê dijîtin, xwarina wî û hemî tişê wî yê bo tê. Wekî neh rojê sefînê. Piştî neh heyviyê, vêca dê şilq û pêl û ew lê din, wê derkevit. Dihête vê dinyayê de wekî çawa ew kese çûy ber lêva gezîrtiyê bi rîsî, çi tişt berdane. A wisa em jî dihêne dinyayê bi rîs, çi tişt ber me ne. Ka çawa ewana pêşwazî lê kirib kenî û def û filana, wisa pêşwaziyê jî li biçîkî dikin wextê tête ser dinyayê. Pêşwazî li mirovî tête kirin wextê mirov tête ser dinyayê. Keyfa wan a têt û dikine melik û dê çend roja hilgirin û ha xweşî û filan. Tu wê di vê jiyanê de. Wija ew çend sal in ka tu wê di vê jiyanê de. Eger te êka hind kir, te wêrê bi xwe ava kir ku qebr û qiyamet e, tu dê çî wêrê tu wê di biheştê de. Bes eger wekî melikê berî wî te çi nekir ema te xwe xweşiya xwe ya wan sê sala bir, dê çî wêrê dê dê li wêrê mirî. Ne av e, ne xwarin e, ne vexwarin e te çi nekire. Lewa Tîcareta durist a ev e. Tu di dinyayê de tiştekî bikî bo te mînit bo qiyametê. Ka çawa tacir yê dikit kit bo çî? Biştin da ez musteqbelen mirtah bim. Eyalê min mirtah bibit. Ne em dibêjin musteqbelê mezintir ew e em li qiyametê mirtah bîn. Qebrî de mirtah bîn. Ha em tiştekî bo wêrê bikîn. Lê çi kîn bo wêrê ew tiştê me behs kirîn. Her başiyeka hebit min bikîn. Taybetî ew her sê başiye em tiştekî wisa bikîn ev Qur'ana henê da ku li wê rojê qedrê mirovî bigire. Wextê te li vêrê qedrê wê girt û te îhtîmam dayê ew wêrê te ji bîr nakit. Wextê li vêrê te qedrê nivêjê girt û te îhtîmam da nivêja xwe ê kem pisyara qiyametê jî dê pisyar ji te hêt kirinê pisyara nivêjê ye. Eger te qedr û qîmet dabitê ew ji te li wêrê ji bîr nakit. Ev sedeqa henê her yekê roja qiyametê li bin sedeqa xwe be. Roja mehşerê, roja germê, roja ku deyk û eyal ji êk û du direvin. Dey bab û eyal ji êk û du direvin. Ew ê rojê dê xêr û sedeqe li gel te hên kirinê. Yani dê başî li gel te hêt kirinê û dê qedrê te girin û te ji bîr nakit ev xêr û sedeqa henê. Vêca gelî xwişk û birayê têja mezintirîn tîcaret ew e ya gel Xwedê Teala tê dikirinê ku çi xusaretî tê de nîne û ew tîcareta bo mirovî dimînitin ew e ya digel Rebbil Alemînî. Lew em girîngiyê bidîne vê tîcareta henê û heta vê rê welhemdulîllahî Rebbil Alemîn.